Tiang sampun nganutin arsa wiwaha. Nah, duaning punika, titiang pinaka klian adat Banjar Gunung, purun maosang pawiwahan sang kalih alaki rabi puniki, Bagus Kosa sareng Madé Nisa, nika sampun sah. Selamat menempuh hidup baru, semoga sehat berbahagia dan tetap ada keturunan yang seputra dan seputri. Love is lost and love is found. It gets you high, then pulls you down. It brings you to your knees, then comes and sweeps you off your feet. Love is blind but helps you see. It makes you cry, makes you believe. It spins you round and round, then puts you back on stable ground. But I'd do it all. I would do it all. I'd do it all again with you. Love is wrong and love is right. It's a patient heart with tired eyes. It'll bring you to the end and show you where your life begins. But I would do it all. I would do it all. I would do it all again with you. Would do it all. I would do it all. I would do. Ini jani Bagus nganten Bapak dadi kepala keluarga ini. Siap, Gus. Siap. Siap. Ya. Sareng-sareng, bukan manten. Penyerahan, sareng-sareng. Ya, terima kasih. Sama pemirsa sekarang. Ya. Sudah sampai. Sing misi jaja roti nih. Misi, misi jaja roti tembung, Gus. Konyang nggak beli kan kayak konyang. Kadang-kadang roti tembung misi apa? Love is lost and love is found. It gets you high, then pulls you down. It brings you to your knees, then comes and sweeps you off your feet. Love is blind but helps you see. It makes you cry, makes you believe. It spins you round and round, then puts you back on stable ground. But I would do Adat dinas saking Banjar Uma Gunung, ngalih ring Banjar Daban, Désa Dauh Puri, Kabupaten Denpasar Barat. Sampun dorong mriki titiang aturang suksma kénten. Naler sané wawat pisan, Guru Rupaka Ikun, Beli Manggede, sareng Mbok Tangri, suksma. Naler sané paling bahagia sané mangkin sang dampati makakalih. Wes, sané mangkin madaging sakadi baos panglingsir pinaka pangenter baos wau. Mungguing tetujon pangrauh titiang keluarga rahinané mangkin nénten ja tios sakadi atur titiang wau wantah nglanturang pamargi pawiwahan anaké alit sareng kalih puniki. Galah sané mangkin ngawit iduni semeng sampun titiang rauh mriki ngambil anak istri, ya, dah, di atur sané dubi, raris pamargian upacara, upakara, sakapan ring pakumbah titiang. Ingat tadi, kekalan-kalan, biu kaonang, napi wasané kekalih matanjung sambung, wes, tiga ada kata tuh menika. Upakara nika lan selanturnyané punika jangkep. Nika yang kamanah atur titiang nika sami madawuhin kasuksman. Kita pangajian nika ring sajeroning pabiukala nika mapiteges minakadi panyucian, nggih. Panyucian angga sarira pamekas ring sajeroning dampati sareng kalih. Angga ring sajeroning punika tumbas pamargi ring genah-genah sané suci. Kayang manut sakadi gesta ring jeroan panglingsir saking kaja. Malih pisan titiang ngangganin keluarga matur suksma. Tiwas ring sapunika nénten wénten malih katawahan titiang matur paririkan upakara sané mapaiketan ring anaké alit. Sakémaon ring galah mangkin titiang ngangganin keluarga, sapisan titiang nganggén rerama ring désa. Duaning mangkin pianak titiang di désa sampun kabaosang sang mapikuren. Kaya sapunika. Yén baosang ring yusa, yén baosang ring jaag, sayuwakti pun sampun kelih, sampun gedé jaag itu. Kémaon pepinehipun kantun alit, mangda nénten surut-surut ngajin paukuranipun. Yén nirgamayang titiang di désa niki, malih titiang matur. Ten bina sakadi titiang ngatur kayu gelondongan sapunika. Sapunapi jantuk panglingsir lan paramanggala rika mangda sida maguna kayu gelondong niki. Yén amilang panglingsir, paok lan pangotok, tok-tok asinak sampun pacang dados togog sané maguna, maol ajinipun. Kémaon yén ambil panglingsir kandik, kapah, keblok-keblok panglingsir, sampun pastika dados sang nénten pacang maguna. Inggih, wantah sapunika prasida antuk titiang nempahang pianak titiang, bénjangan menawi wénten tata titi laksanaipun, mangda panglingsir lan paramanggala sampun wangi ngajin paukuranipun. I Putu Bagus Kosa Permana Wardika. Dan taler Madé Disa Chandra Dewi. Riantukan niki abra pisan pamargi upakara rahina mangkin. Coba cingak-cingakin dumun. Lihat-lihat dulu orang-orang yang di sekitar kita ini. Karena ini adalah momen yang paling sakral. Karena apa? Sebentar dalam mengarungi kehidupan, pasti ada riak-riak ombak-ombak yang besar maupun kecil. Inilah saksi-saksi hidup yang akan menuai, memberikan arahan supaya perkawinan kita, perkawinan sang dampati makakalih prasida langgeng kariwungkah. Cingak dumun, sira sané ngiring, sira sané nyaksiang, sira sané nodia, mangda di pét bénjang pungkur wénten biota, sedikit banyak pasti terjadi keletekan, punika mangda cingak-cingak dumun. Lek adi ban kén panglingsir tiang. Lek adi ban kén suryan titiang ring bendésa tiang asapunika. Niki sangat sakral, karena ini adalah satu-satunya obat untuk menyambung keretakan-keretakan yang terjadi dalam mahligai perkawinan. Sampai terjadinya perkawinan saat ini sudah melewati tiga tahap. Yang pertama namanya pacaran. Sudah pacaran pernah? Pacaran itu artinya paca aran, membaca kondisi pasangan kita. Oh, ganteng dia, cantik dia, saya mau pacaran sama dia. Nah, setelah pacaran, naiklah kriteria ke tunangan. Oh, tunangan, tuna angan. Oh, tidurnya ngorok, tapi ndak apa-apa. Oh, dia sedikit bangun kesiangan, tapi tidak apa-apa, bisa saya perbaiki. Itu tunangan. Dalam masa pacaran, dalam masa tunangan, boleh diputus, boleh berhenti, boleh stop. Namun sayangnya saat ini sudah namanya pengantin. Sudah menjadi rantai yang tidak boleh sama sekali diputus, apa pun permasalahannya. Tidak boleh. Karena apa? Upasaksi ring dewa yadnya sakadi sané panglingsir raos wau. Artinya sudah disaksikan sama Tuhan. Kalau sampai putus, kita kualat sama Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Titiang ngangganin manggala adat Banjar Beraban, gargita pisan manah titiang. Riantukan napi? Titiang menjaga budaya adat agama Hindu ring Banjar Beraban sampun kusumanggana. Terbukti napi? Napi tata titi budaya adat agama Bali Hindu niki kamargiang ring ada mangkin pewarangan sapunika. Dan dari Banjar Beraban mengucapkan selamat jalan sapunika. Menawi bénjang pungkur wénten galah sané siosan, prasida iraga kacunduk sareng sami. Pacang lepah titiang madué wargi sané mawasta Disa Chandra Dewi, majeng ring dampati makakalih, tiang mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Dumugi napi sané kaaptiang prasida gelis sumolihang. Inggih, Lurah Sempidi, Mungwi Badung. Ngangganin wargin titiang, krama Banjar Adat Umu Gunung, wantah pinaka palungka saksi, manusa saksi, ri sajeroning pamargi pawiwahan sang kalih dampati, Bagus Kosa sareng Madé Disa. Diwawu sampun nangkih lagi titiang taler saking Pradana, sekali pungsa, nika sampun nangkih mabaosan, nanging indik margi mon sang kekalih alaki bini puniki sampun prasida nemu galah. Dadosné, terus urang pamargi nika, piragi titiang sampun nganutin arsa wiwaha. Nah, duaning punika, titiang pinaka klian adat Banjar Umu Gunung, purun maosang pawiwahan sang kalih alaki rabi puniki, Bagus Kosa sareng Madé Disa, nika sampun sah nganutin agama lan panegara undang-undang perkawinan. bagus. Karena sampun niki meningkatkan juga untuk bagi asrama dengan napi sané pinaka panglingsir sami mangda kalaksanayang nggih, Putu Bagus. Niki Pak Mang Kidik niki iringan niki sampunang lempas ring kinten uger-uger nggih, uger-uger nyampun sané pastikayang wau ring panglingsir sami. Mangda ja niki perkawinan tetap pacang. Tidak ada gading yang tak retak nih. Wénten pasti masalah, permasalahan pasti wénten. Nggih, seperti telur niki pasti ada putih telur, kuning telur, dan kulit telur. Artinya kalau kulit telurnya rusak, iman pasti akan rusak ke dalamnya. Nih, kalau Gus tidak bisa mengendalikan diri dengan bisa, pasti akan kena putih telurnya diri Gus sendiri, anaknya juga akan kena sebagai kuning telurnya. Itu perumpamaan Bapak. Kalau memang Gus bisa mengendalikan diri, semuanya akan segar dan bisa berjalan dengan baik. Mungkin itu sedikit Bapak ilustrasi. Selamat menempuh hidup baru. Semoga sehat berbahagia dan tetap oleh keturunan yang seputra dan seputri. Love is lost and love is found. It gets you high and pulls you down. It brings you to your knees, then comes and sweeps you off your feet. Love is blind but helps you see. It makes you cry, makes you believe. It spins you round and round, then puts you back on stable ground. But I would do it all. I would do it all. I would do it all again with you. Love is wrong and love is right. It's a patient heart with tired eyes.